Уӕ бон хорз, зынаргъ телекӕсджытӕ, комкоммӕ эфиры паддзахадон телерадиокомпани «Ир» информацион рауагъд абон студийы Часиаты Алинӕ. Республикӕйы цӕрджыты цӕрӕнуӕттӕй сифтонг кӕныны нысанӕн инвестицион программӕйы фӕлгӕтты дарддӕр арӕзт цӕудзысты цӕрӕн хӕдзӕрттӕ. Программӕмӕ гӕсгӕ ацы аз уыдон арӕзт кӕд ӕмӕ кӕм ӕрцӕудзысты, уый фӕдыл у нӕ дарддӕры ӕрмӕг. Республикӕйы цӕрӕн хӕдзӕртты арӕзтад адарддӕр уыдзӕн 2020 азы. Ацы азы фӕудмӕ республикӕйы арӕзт ӕрцӕудзысты цалдӕр бирӕфатерон бӕстыхайы. Дыууӕ бирӕуӕладзыгон бӕстыхайы сараздзысты Царзы микрорайоны. Значит, начаты строительством два 75-квартирных жилых дома. Это на улице Губаевых, там, где вот два дома построены сегодня, и на месте старого общежития будет построен такой же дом. То есть у нас мы получим полноценный микрорайон. Сӕ рад ӕрхӕццӕ Хъайтарты уынджы 180 азы бирӕуӕладзыгон хӕдзӕртты цӕрджытӕн дӕр. Хъайтарты уынгы кӕрон цы фондзуӕладзыгон хӕдзар ис, уый дӕр ацы азы кӕронмӕ ӕрцӕудзӕн демонтажгонд. Аварион бӕстыхай бынаты азы кӕронмӕ фӕзындзӕн ног, нырыккон домӕнтӕн дзуапп чи дӕтта, ахӕм бӕстыхай. Ӕппӕт куыстытӕ дӕр хъавынц фӕуынмӕ 2020 азы кӕронмӕ. Йӕ бынаты арӕзт ӕрцӕудзӕн 60 фатеры кӕм уа, ахӕм бирӕуӕладзыгон корпус. Цӕрӕн хӕдзӕрттӕ дарддӕр дӕр арӕзт цӕудзысты республикӕйы районты дӕр. В этом году начнется строительство, предполагаем мы начать строительство таких же жилых домов в районе Текстиля, это по улице Остинской, ну, работы должны начаться. Вот. И будут реализовываться мероприятия по строительству двух жилых домов 18-квартирных в поселке Джава. Это по типу так, тех, которые, того дома, который уже в Джаве был построен. 2020 2022 дыккӕгӕм азты Хуссар Ирыстоны социалон-экономикон рӕзты инвестицион программӕ фидаргонд ӕрцыд ӕхсӕнхицауадон рабадты, кӕцы уагъд ӕрцыд 2010 азы апрелы мӕйы. Рахицӕнгонд ӕрцыд 4 миллиард ӕмӕ ӕрдӕг мин сомы, ӕмӕ инвестицион программӕмӕ хаст ӕрцыдысты фӕндзай дыууӕ мадзалы. 2020 азы инвестицион программӕ сӕххӕст кӕныны нысанӕн рахицӕн ӕрцыд миллиард ӕмӕ ӕрдӕг сомы. Чертхъоты Регина, Коцты Аида, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд. Абон. 11 январы йӕ цардӕй ахицӕн Хуссар Ирыстоны Уӕрӕсейы Федерацийы фыццаг ӕххӕстбарджын минӕвар Къарджиаты Эльбрус. Уый кӕддӕриддӕр цӕсгомджынӕй ӕххӕст кодта йӕ разылӕууӕг хӕстӕ ӕмӕ арӕзта ӕппӕт дӕр, цӕмӕй Хуссар Ирыстон ӕмӕ Уӕрӕсейы Федерацийы ӕхсӕн бастдзинӕдтӕ фидар кӕной. Йӕ амӕлӕты Хуссар Ирыстоны адӕм сӕмбӕлдысты стыр хъыгимӕ. Ирыстоныл ӕрцыд стыр зиан йӕ цардӕй ахицӕн Карджиаты Эльбрус. Зындгонд уӕрӕсейаг дипломат бирӕ азты фӕкуыста Хуссар Ирыстоны нӕ бӕстӕйы фыццаг уӕрӕсейаг ӕххӕстбарджын минӕвар Карджиаты Эльбрусы бахъуыды кӕндзысты куыд курдиатджын, алыхатт дӕр ӕххуысмӕ цӕттӕ адӕймагӕй, патриотӕй, кӕцы йӕ цард снывонд кодта Фыдыбӕстӕйӕн службӕ кӕнынӕн. Йӕ профессионалон архайд иттӕг аивӕй иу кодта йӕ удыгъӕдимӕ, адӕммӕ йӕ хӕларадон ӕмӕ хъарм ахастимӕ. Фараст азы Карджиаты Эльбрус ӕппӕт тыхтӕй дӕр архайдта Хуссар Ирыстон ӕмӕ Уӕрӕсейы Федерацийы хсӕн бастдзинӕдтӕ фидар кӕныныл. Главный партнер определен для Южной Осетии, как и для Абхазии, это Российская Федерация. И Южная Осетия, как республика, является субъектом международного права. Вот с того самого дня, с 26 августа, когда последовал указ российского президента о признании ее. Хуссар Ирыстоны Уӕрӕсейы Федерацийы ӕххӕстбарджын минӕварӕй Карджиаты Эльбрус фӕкуыста 2007 азӕй 2007 азмӕ. Уый размӕ та уыд Туркмӕ, афтӕ ма федералон агентады дӕр минӕвар, уынаффӕгӕнӕг, йӕ разылӕууӕг хӕстӕ ӕнтыстджынӕй ӕххӕстгӕнӕг, бӕрндзинад ӕнкъарӕг, арф алыхуызон зонындзинӕдты хицау, куыстуарзаг. Ӕппӕт ацы миниуджытӕ уымӕн ӕххуыс кодтой ахуыргӕнӕджы куысты дӕр. Уый фӕкуыста Цӕгат Ирыстоны ахуырады министрӕй. Уӕд республикӕйы министрты советы уӕнг. Йӕ алыварсон архайдыл иузӕрдион уӕвын стыр фӕлтӕрддзинад ӕмӕ куырыхон зонд Карджиаты Эльбрусӕн скодтой стыр кад. Конечно, на предложение направиться в Южную Осетию на работе в качестве чрезвычайного полномочного посла я принял с большим волнением. Это, я думаю, связано с рядом обстоятельств. Ну, прежде всего, предыдущий опыт работы дипломатической позволял мне, так сказать, занять столь высокий ранг и столь высокую должность. И, кроме того, как мне представляется, достаточное знание обстановки как на севере Осетии, так и, собственно, в Южной Осетии. Работа чрезвычайно специфичная, поскольку Южная Осетия только на пути признания другими государствами мира. Как говорится, счет уже открыт, и работа в этом направлении ведется. Карджиаты Эльбрус алы хатт дӕр цӕсгомджынӕй ӕххӕст кодта йӕ разылӕууӕг хӕстӕ. Хуссар Ирыстоны стыр кад ӕмӕ аргъ кодтой уӕрӕсаг дипломатӕн. Ацы куыст куыд ӕххӕст кодта, уый цӕвиттойнаг у Хуссар Ирыстоны уӕрӕсейаг дипломатты бирӕ фӕлтӕртӕн. Гобозты Агуындӕ, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд. Абон. Нӕ республикӕйы парламенты сӕрдар Тадтаты Алан йӕхи ӕмӕ парламенты депутатты номӕй мӕсӕлӕйы ныхӕстӕ загъта Къарджиаты Эльбрусы хиуӕттӕ ӕмӕ ӕввахс адӕмӕн. Мӕсӕлӕйы дзырдӕуы: Стыр профессионализм, курдиатджын дипломат, ирон адӕмы аккаг минӕвар, ӕцӕг патриот Къарджиаты Эльбрус бирӕ азты йӕ цард снывонд кодта йӕ райгуырӕн бӕстӕйӕн лӕггад кӕнынӕн. Уый стыр хайбавӕрд бахаста Хуссар Ирыстон ӕмӕ Уӕрӕсейы Федерацийы ӕхсӕн дипломатон ахастытӕ сфидар кӕныны хъуыддагмӕ. Хуссар Ирыстоны Къарджиаты Эльбрусӕн кад ӕмӕ аргъ кодтой куыд ӕцӕг ӕууӕнкджын ӕмгар, афтӕ. Эльбрус Хъаныхъойы фырты рухс ном ӕнустӕм цӕргӕйӕ баззайдзӕн нӕ зӕрдӕты. Цитатӕ кӕрон. Абхазы уагъд нал цӕуынц ныхмӕлӕуд акцитӕ. Оппозицийы минӕвӕрттӕн ӕххӕст ӕрцыд сӕ домӕн. Ныр ацы республикӕйы уагъд ӕрцӕудзысты президентон ӕвзӕрстытӕ. Темӕ дарддӕр кӕны нӕ уацхӕссӕг Тедеты Роза. Абхазы оппозицион тыхтӕн бантыст, сӕ разы цы хӕс сӕвӕрдтой, уый сыххӕст кӕнын. Рауль Хаджимба бархийӕ ацыд отставкӕйы. Ныр республикӕйы ис ног президентон ӕвзӕрстыты къӕсӕрыл. Уыдон уагъд ӕрцӕудзысты дыууын дыккӕгӕм марты. Ацӕугӕ азы Абхазы цы президентон ӕвзӕрстытӕ ауагътой, уыдон хатдзӕгтӕ растыл нӕ нымадтой оппозицион тыхтӕ. Акцийы хайадисджытӕ стыр къухӕмдзӕгъдимӕ сӕмбӕлдысты ног президентон ӕвзӕрстытӕ ауадзыны рӕстӕг снысан кӕныны фӕдыл Централон ӕвзарӕн къамисы хъусынгӕнинагыл. Назначить повторные выборы. Кӕд Централон ӕвзарӕн къамис йӕ рахӕсгӕ фӕндон фехъусын кодта, уӕддӕр уый фаг нӕ разынд ныхмӕлӕуды акцийы хайадисджытӕн. Оппозици уӕддӕр фидарӕй лӕууыд йӕ сӕйраг домӕныл, паддзахады сӕргълӕууӕг йӕ куысты бартӕй йӕхи ссӕрибар кӕныныл. Рауль Хаджимба Уӕрӕсейы Федерацийы Ӕдасдзинады Советы нымӕрдары хӕдивӕг Рашид Нургалиевы хайадистӕй фембӕлд оппозицион тыхты лидертӕ Аслан Бжания ӕмӕ Алхаз Квициняимӕ. Оппозицийы минӕвӕрттӕ паддзахады сӕргълӕууӕджы ныхмӕ раразмӕ кодтой сӕйраг домӕн, цӕмӕй уый йӕхи фӕндмӕ гӕсгӕ ныууадза президенты бынат. Рашид Нургалиев дыууӕ фарсы минӕвӕрттӕм дӕр ӕрсидт, цӕмӕй мидӕггагон политикон кризис сабырӕй аскъуыддзаг кӕной. Мы обозначили ряд вопросов, решение которых приведет к стабилизации обстановки. Сӕвзӕргӕ уавӕр ӕрбиноныг кӕныны нысанӕн Сухуммӕ ӕрцыд Уӕрӕсейы Федерацийы президенты ӕххуысгӕнӕг Владислав Сурков дӕр. Уый дӕр фембӕлд Рауль Хаджимбаимӕ ӕмӕ оппозицийы минӕвӕрттимӕ. Уымӕ ӕнӕкӕсгӕйӕ знон изӕрырдӕм митингы хайадисджыты иу къорд Сухумы президенты администрацийы бӕстыхайы разӕй ацыдысты паддзахадон дачӕйы размӕ, цыран уыцы рӕстӕджы уыд президент. Оппозицийы минӕвӕрттӕ нӕ байхъуыстой хъахъхъӕнджыты домӕнтӕм ӕмӕ нӕ апырх сты. Уый фӕстӕ адӕммӕ рахызт республикӕйы фӕсарӕйнаг хъуыддӕгты раздӕры министр Сергей Шамба ӕмӕ бакаст йӕ куысты бынатӕй ацӕуыны фӕдыл Рауль Хаджимба йӕ къух цы документыл бафыста, уый. Ставлю вас в известность, что я слагаю свои полномочия президента во имя мира и сохранения стабильности в стране. Цыппарбонон ныхмӕлӕуды акци фӕцис. Дыууын дыккӕгӕм январы республикӕйы райдайдзӕн президентон ӕвзӕрстытӕм кандидаттӕ раразмӕ кӕныны процесс. Ныридӕгӕн бӕрӕг у, Абхазы раздӕры президент Рауль Хаджимба йӕхи фӕндонмӕ гӕсгӕ ног президентон ӕвзӕрстыты хайад кӕй нал райсдзӕн, уый. Тедеты Роза Тадтаты Оксана информацион рауагъд абон. Къуыдаргомы цӕрджыты царды уавӕртӕ фӕхуыздӕр кӕнынмӕ здӕхт цӕуы стыр хъусдард. Арӕзт цӕуынц фӕндӕгтӕ, Къуайса ӕмӕ хъӕутӕ ифтонг цӕуынц нуазыны донӕй. Бӕстондӕрӕй науӕдзхӕссӕг Джиоты Оксана репортаж. Везур Къуайсайы донӕмбырдгӕнӕн арӕзт ӕрцыд 1954 азы. Уӕдӕй фӕстӕмӕ зӕххын куыстытӕ стӕй рӕстӕг дӕр, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, кодта йӕхион ӕмӕ ныппырх. Къӕвдабонты цӕрджытӕн сӕ кранӕй цыд сатӕгсау дон. Уыцы ранмӕ уавӕр феныны фӕдыл бирӕ хӕттыты бацыдысты хицауады уӕнгтӕ дӕр. Августы мӕйы йӕ райдыдтой аразын ӕмӕ уазӕлттӕ цалынмӕ не рбалӕууыдысты, уӕдмӕ сын арӕзт фӕцис. Арӕзт ӕмӕ модернизацигонд ӕрцыд донӕмбырдгӕнӕны сӕйраг агъуыст. Фӕфидар ын кодтой йӕ къултӕ куыд ӕдде, афтӕ мидӕгӕй дӕр. Ацы куыстытӕ куыд бандавдзысты Къуайсайы горӕтмӕ ӕввахс хъӕутӕ донӕй ифтонг кӕныны хъуыддагыл, уый фӕдыл нын радзырдта горӕты администрацийы сӕргълӕууӕг Бӕззаты Геннади. В головном сооружении водозабора усилена наружная несущая стена и внутренние стены тоже усилены. А модернизация заключается в том, что построено два отстойника, мощных отстойника, где вода будет отстаиваться и будет потом следовать к Войсу. В 2020 году вода, которая потребляет поселок Вайса, станет чище. Арӕзтадон куыстытӕ бакодта Дзауы районы цӕрӕнуатон-коммуналон хӕдзарад. Горӕт Къуайсайы администрацийы сӕргълӕууӕджы ныхӕстӕм гӕсгӕ куыстытӕ конд ӕрцыдысты гъӕдджынӕй ӕмӕ йӕ ныфс ис къуыхцыдзинӕдтӕ дзы кӕй нӕ уыдзӕн. Ацы донӕй къуайсайӕгтӕ пайда кӕнынц ӕрмӕстдӕр сӕ хӕдзӕртты, ома нуазынӕн, ӕмӕ уый фӕдыл ахсджиаг у, цӕмӕй уа модернизацигонд. Джиоты Оксана, Богаты Азиз, телекомпани Ир, информацион рауагъд абон. Ахӕм ӕдыстат сахатмӕ нӕ информацион службӕ бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ изӕр 6 сахатыл уырыссаг ӕвзагыл ног хабӕрттимӕ уӕрӕхдӕрӕй зонгӕ кӕндзӕн мӕ коллегӕ Джиоты Ирина. Зӕронд ног азы хорзӕх уӕ уӕд! Нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.